Taneko'ẽ porãite. Taneko'ẽ porãite epáyke tepia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ. Yvytu piro'y pytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahu mboy porã ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate, yvága remomorãvo, eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite, eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'arorýpe ha akóike momaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita. Upévare ke akói nde rekovépe taipoty puka ha kyre'ỹ, upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tepia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe ha ne korasõ ruguaitégui ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi ha oimérõ kuehe py'arasy ndeaho'i epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva. Embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tepia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite.